Bonjour à toutes et à tous. Bonjour. Nous sommes ravis de vous retrouver aujourd'hui pour vous parler de poésie. En effet, le printemps des poètes approche, la journée nationale de la poésie va se tenir le 21 mars prochain, et dans ce cadre, la ville de Nangis organise un super concours de poésie. Alors, vous avez du talent, écrivez sur nos gens. Ce concours, le grand concours du prix Auster, rend hommage à un grand poète nogentais, Pierre Auster, et nous allons avec Frédéric vous lire un extrait d'un poème qui vient de ce recueil Paysages du tout, publié chez Gallimard. C'est parti. Bonne écoute. 17e poème, fragment. Sans un mot, dès le matin, je me lève et j'adresse mes pas vers un jardin que je connais, que le soleil n'ignore pas. L'herbe est moins noire, c'est le jour, c'est l'ultime gelée. J'offre ma bouche vide à la nuit, qui fut vaine et salée. Le vent m'incite à tout sentir, comme un triomphe, comme un don, à me confondre avec le jour, puisque le jour est bon, puisque j'ai découvert, posté sur le seuil d'une grange, un grand arbre qui me domine. Le siège des dieux les plus hauts ressemble au pays que je scrute. Il n'est que de songer pour être transporté sur une côte abrupte. Des oiseaux bougent près des maisons, des buissons, des récifs. J'appelle la tempête et m'enfuis sous les chênes massifs. Je surprends, sur la mousse innocente où j'aime à me coucher, des pétales que je défroisse et des fleurs de péché. Le désir me tient en éveil, je vois s'animer les feuillages. L'odeur qui monte de la mer entoure les villages. Sous mon regard, le seul jardin se remplit d'une flamme subite. Le souvenir d'un sourire accroît la force qui m'habite. Au nom des dieux obscurs, des dieux qui règnent sur la cour, je me recueille pour accueillir intimement le jour. Les astres ni la nuit ne sont rien que je puisse oublier. Le jour s'infiltre pudiquement dans des maisons que je devine. Et la plainte que j'écoutais devient une plainte divine. Je songe encore à la nuit, je songe au silence panique, qui dans la nuit me pénétrait des secrets que la nuit communique. Autour des rocs, la mer circule, et je sais que mes songes sont vrais. Les algues glissent de vos épaules que, sans un geste, je couvrais. Partout, sur les champs, dans les bois, s'amoncelle une sorte de laine, qui se détache par flocons qui volent et descend vers la plaine. Partout, la laine tourbillonne, et la plaine au début de l'été semble investir la haute grange où je m'étais posté. Pour guetter les oiseaux, pour invoquer la terre, il me faut disparaître. Il y a comme un dieu sur ma nuque, et comme un dieu sur mes reins. Je me retiens pour ne pas fuir, ne pas crier à pleine gorge, ne pas crier quand je demeure à l'abri de ce chêne fourchu, ne pas pleurer le beau pouvoir dont pour toujours je suis déchu. L'automne reviendra, des épis noirciront dans les branches, des pommiers, les feuilles pourriront le long des routes blanches. La plénitude du silence indique aux promeneurs l'approche de midi. Le bruit régulier de mes pas ne me parvient qu'assourdi. Ah, c'est en vain que je préfère à mon âme qu'un arbre à troubler. Tout ce qui peut fleurir, c'est en vain que d'abord et d'emblée, je soumets ma parole incertaine à la houle du jour, que je la tourne vers la mort, avant de mourir à mon tour. Les roseaux se sont endormis. À leur image, je m'apaise. Je modèle un visage nouveau dans un morceau de glaise. Maintenant, le silence du soir est semblable au visage que j'aime. J'apprends dans l'abandon que jamais la tendresse n'est vaine, et que, s'il faut mourir pour renaître, à la fin de la nuit, mieux vaut mourir en caressant une feuille.